'S e an sgeulachd a th' agam, 's e Ann am Bosnia le Iain Mac a' Ghobhainn. Agus tha mi air a leughadh an-dràsta trì tursan is feumaidh mi ràdh, chan eil fhios agam, nuair a chunnaic mi an toiseach e, bha mi a' smaoineachadh air am facal Bosnia, 's a h-uile triop a tha mi a' faicinn an ainm mar sin, tha mi a' smaoineachadh air cogadh. Agus cha robh mi cinnteach an ann mu dheidhinn sin a bhiodh an sgeulachd no dè, agus thòisich mi a' leughadh agus mar sin gu, 's ann mu dheidhinn sniper a tha e. Chan eil e ag innse dhut dè an cogadh anns a bheil iad a' sabaid, ach tha mi a' smaoineachadh gur e sin a' chiad phuing a thog mi às an sgeulachd, 's e cha robh e gu diofar, gun robh fios againn air eachdraidh a' chogaidh gu lèir an seo, dìreach gun robh fios againn gun robh cogadh a' dol air adhart. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin, le tòrr sgeulachdan goirid, gu h-àraid feadhainn Iain Mac a' Ghobhainn a' sgrìobhadh, tha brìgh, tha dìreach gad thoirt a-steach dhan t-suidheachadh, chan eil feum gu bheil fios agad air tòrr dhen eachdraidh. Tha math ma-thà, 's tha sin a' toirt cur ris an sgeulachd, ach an seo, bha fios againn gun robh sabaid a' dol air adhart, is sin an aon rud a bha cudromach. Tha mi a' smaoineachadh gur e am prìomh rud a chòrd riumsa mu dheidhinn, 's e cho sìmplidh 's a bha, bha e a' bruidhinn air cuspair gu math duilich agus cuspair mar gheall air a bheil sinn gu math cleachdte, tha sinn cleachdte a bhith a' leughadh sgeulachdan is bàrdachd 's a h-uile càil mar sin mu dheidhinn a' chiad chogadh, an dàrna cogadh. Is tha mi a' smaoineachadh, tha e gu math inntinneach coimhead air, faighinn sùil air cogadh air nach eil sinne cho cleachdte is far nach robh tòrr Gàidheil, cha robh sinne a' sabaid ann mar sin. Ach tha mi a' smaoineachadh gur e sin an rud a tha e a' dèanamh, tha, an dòigh, chan eil e gu diofar càit an do stèidhich e an sgeulachd, tha e a' feuchainn ri bruidhinn air an cuspair a tha, 's urrainn a h-uile duine ge bith càit a bheil thu a' fuireach coimhead air is a thuigsinn. Agus 's e am prìomh deasbad a tha a' dol air adhart anns an sgeulachd seo, 's e an deasbad mu dheidhinn, tha, beatha agus bàs. Tha an sniper, mar a tha fios againn, tha sinn a' faighinn a-mach gu bheil esan air sabaid ach gu bheil a bhean agus a mhac gun deach am marbhadh. Chan eil sinn a' faighinn a-mach ciamar a chaidh am marbhadh, ach a-rithist chan eil sin gu diofar, tha dìreach dhàsan, tha fios againn gun do bhàsaich iad is gur e sin an t-suidheachadh anns a bheil e. Anns an sgeulachd tha Iain Mac a' Ghobhainn a' dèanamh tòrr coimeas eadar am beatha a bh' aig an sniper mus robh e na shaighdear san arm is am beatha a th' aige an-dràsta. Tha sinn a' faighinn sùil a-steach air am beatha a bh' aige, tha e a' sgrìobhadh, tha sinn a' faighinn a-mach, tha e a' cuimhneachadh air rudan mar àm na Nollaig còmhla ris a mhac is mar a bhiodh iad a' dol a-mach còmhla, is rudan a bhiodh iad a' dèanamh còmhla. Tha sinn a' faighinn sùil, is cha robh a bheatha aige an-còmhnaidh cho dorcha 's cho duilich 's a tha e an-dràsta, 's e an sin leis a' ghunna na làimh. Is tha mi a' smaoineachadh, tha sin dìreach a' cur ris an sgeulachd, tha sinn a' faireachdainn, tha thu a' faireachdainn, is tha e duilich gu leòr dha gum feum aige daoine seo às an arm a tha nan aghaidh a mharbhadh, ach tha seo na inntinn cuideachd. Tha Iain Mac a' Ghobhainn, tha e gu math ainmeil airson a bhith a' cleachdadh dathan anns na sgeulachdan aige. Tha e ga chleachdadh mar seòrsa de inneal airson an cuspair aige a shoilleireachadh dhuinn. Agus tha e a' dèanamh sin gu mòr anns an sgeulachd seo, gu h-àraidh cleachdadh dearg, agus iomadh sgeulachd feadh an t-saoghail, ge bith dè an cànan a tha thu a' cleachdadh, tha sin a' samhlachadh rudan mar fòirneart, cogadh agus fuil, 's a h-uile càil mar sin. Ach cuideachd, tha mi a' smaoineachadh rud a thog mise bhon sgeulachd seo, is tha e a' bruidhinn mun dearg is mar a tha, is tha sin gu h-àraidh le fearg, is cho feargach 's a tha e mu dheidhinn an t-suidheachadh aige gun do bhàsaich a theaghlach. Ach 's dòcha gum faod tu coimhead air cuideachd, is tha dearg an-còmhnaidh a' samhlachadh gaol cuideachd, agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin an seòrsa fearg, is e fearg gaoil a th' ann cha mhòr, gun deach na daoine seo, an teaghlach aigesan a mharbhadh, agus gur e sin an adhbhar gu bheil e cho feargach, gu bheil gaol a bheatha air bàsachadh. Tha, cuideachd tha uaine a' nochdadh gu mòr agus nàdar, sin teama eile a tha a' tighinn a-steach, tha an craobh seo, sin, mar, ged a 's e dìreach aon prìomh charactar a tha san sgeulachd, ged a tha thu a' cantainn gur e an dàrna caractar an craobh far a bheil e, tha e a' suidhe sa chraobh seo leis a' ghunna aige, coimhead sìos air an drochaid, agus faicinn am balach beag seo a' tighinn seachad air an drochaid, tarsainn an drochaid, agus tha sinn a' faicinn mar a tha ùrachadh a' tighinn air a' chraobh, 's gu bheil an t-earrach air tighinn. Agus tha thu a' faicinn, tha e a' cleachdadh sin, tha e a' dèanamh coimeas eadar, chan eil an saighdear, an sniper a' faicinn gun tig ùrachadh a-rithist airsan, agus gu bheil, tha, leis an t-earrach a' tighinn, tha sin math airson a' chraobh, tha e a' fàs nas làidire is tha e ag ùrachadh mar a bha mi ag ràdh, ach dhan t-saighdear, an sniper, chan eil esan a' faicinn gun tig ùrachadh idir, gun tig sin airsan is dhàsan nuair a tha tìde a' dol seachad, chan eil sin math dhàsan, tha sin dìreach a' cur cuimhne air a h-uile càil a tha air call agus an t-suidheachadh anns a bheil e. Ach tha mi a' smaoineachadh cuideachd, 's e an dath a thog mise a bha gu math inntinneach, 's e am buidhe dhen aodach a th' air a' bhalach beag a tha tarsainn an drochaid. Tha buidhe, tha gu math inntinneach air sgàth 's nuair a smaoinicheas tu air an dath sin, chan eil càil a' tighinn a-steach, well, chan eil faireachdainn uabhasach ceangailte ris. 'S e dìreach dè tha thusa a' togail às. Is mar a bha mise ga thogail, is tha lèine, tha mise a' cuimhneachadh geansaidh dearg agus briogais bhuidhe. Agus tha sin, nuair a choimheadas sinn air sin, tha e a' cur cuimhne orm air deireadh na sgeòil, nuair a tha e a' cur sìos a ghunna, agus tha e a' faighinn dòchas. Is, well, 's dòcha nach e dòchas, ach tha e air taghadh a dhèanamh, chan eil mi a' dol a thabaist tuilleadh. Tha, ge bith dè tha a' tachairt, ge bith dè cho duilich 's a tha an taghadh agam, 's urrainn dhomh an taghadh seo a dhèanamh is coiseachd air falbh. Agus tha mi a' smaoineachadh an coimeas a th' air, is tha am balach beag sin a' samhlachadh dhuinn, tha mi a' smaoineachadh, an dà rud a' dol air adhart, is iad eadar am beatha agus am bàs.